Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Jadi asa tamulai manjalo tua ni gondang. Parjolo sahali mandok mauliate ma hita tu Amanta Martua Debata, dia siala uli dohot las ni rohana, na mangalehon di hita tingki partingkian na lehet on, nang songon i na mangalehon hahipason, boi hita marpungu. Pomparan ni ompunta naung gabe Ompu Raja Laguboti sektor Dabur Dua Bolas apala di tingki on. Amanta raja, inanta soripada na lolo. Raja nami raja bolon, molo jongjong pe hami do nuaeng dison, marsomba hami, marsomba jari-jari pasampulu sadahon simanjujung nami. Molo pe adong na hurang lobi annon di angka pambahenan nami, jumolo hami marsantabi. Nang songon i be tu hita saluhutna. Asa molo jongjong pe hami nuaeng dison, ndang na paboahon manang patuduhon hagogoon nami manang siadongan nami hami. Dison hubaen hami do musik siparende-ende. Pangidoan nami ma antong on tu Amanta na martua Debata, na pagogohon soaranta do hita saluhutna pomparan ni ompunta naung gabe mangalualu tu Amanta na martua Debata, asa anggiat hita saluhutna pinomparna tongtong ma antong Jahowa na mangaramoti hita dohot na mangalehon di hita saluhut i angka na sinangkap ni rohanta. Antong di hamuna amang pande musik nami. Gabe amang, gabe. Nuaeng jongjong do hami nuaeng dison bona ni punguan nami Ompu Raja Laguboti naung gabe Pangaribuan dohot Hutapea. Antong naeng ulaon nami ma songon panguhai di gondang nami nuaeng antong. Antong mangido hami andorang so hubuhai hami, asa jumolo ma hami mangalualu, tarlumobi ma tu Amanta na martua Debata, nang suang songon i situan na torop nuaeng na pungu dison. Antong parmusik nami, jumolo aluhon damang ma tu Ompunta na martua Debata. Gabe amang, gabe. Mauliate ma di hamuna parmusik nami. Nuaeng pe aluhon damang ma tu sahala ni amanta raja, sahala ni amanta panuturi dohot pangajari, asa dituturi jala diajari hami nang di na laho mangulahon angka siulaon nami di partingkian on. Aluhon damang. Uli amang. Laos aluhon damang ma tu hasahatan na i. Mauliate ma amang parmusik nami. Didok na tua-tua, asa tenteng ma tutu mula ni gondang, serser mula ni tortor. Naeng manortor ma hami, amang pande musik nami, baen damang ma di hami gondang mula-mula. Mauliate ma parmusik nami, nunga dioloi hamu pangoloan nami, asa nuaeng pe. Asa nuaeng pe tutu, asa husomba hami ma tutu Amanta na martua Debata, Tarlumobi ma saluhut di angka natuatua nami, baen damang ma gondang sombasomba. Gabe, Amang. Mauliate ma di hamuna parmusik nami. Nuaeng pe naeng mangaliat ma hami pomparan ni ompu nami Ompu Raja Laguboti, asa tung liat gabe liat parhorasan nang di hami saluhutna, asa dapot nang na huparsinta hami nang tu joloan on, di na martangiang hami tu Amanta na martua Debata, asa dapot ma antong di hami tu sanggar mamporit, tu lubang maianggo satua, asa anggiat tu joloan on lam ditambai Tuhanta ma antong di hami di angka pansamotan nang tu joloan on. Antong parmusik nami, asa baen damang ma di hami gondang siliatliat, gondang sibanebane. Asa marhite tangiang nami ma on tu Amanta na martua Debata, asa tung anggiat ma nian roha ni Amanta Debata ditumpaki nang hami saluhutna, dilehon nang angka hatiuron nang angka ulaon di hami saluhutna di pomparan ni ompu nami. Antong pande nami, naeng mangaliat ma hami, asa tung liat gabe liat horas di hami, baen damang ma di hami gondang liatliat. Gabe, Amang, gabe. pande nami. Nunga dibaen hamu gondang liat-liat, asi ma roha ni Amanta na martua tong Debata di hami, liat ma panggabean, liat nang parhorasan i di hami. Asa nuaeng pe paujingon nami ma, i ma gondang nami, baen damang ma gondang sitio-tio, laos padomu damang tu hasahatan. Gabe, Amang. Horas, horas, horas. Ia tauduti ma muse, masuk ma hita tu hita panitia rap dohot bona. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa dukung channel ini dengan like, komen, dan subscribe. Terima kasih.